An sa indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Pahingin ko man ang kagwapuhan ko. Bong kagayunan mo lang. Ay ka nag-ayos kaya? Sumbi ka lang naman. Ang ipong ko yilo. Ako na eh. Ayo. Yan ta na lang, ma? Yan ta na lang siguro. Bago kundi si mong bose. Sabi na may Ay, nako. may mauula. Madya asin makinangog. Sa istoryang matao sa Indo nin kaugmahan. Kakapayan asin eksperyensya. Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon. Ibananta si Pon. Asin si Christina. Sa pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Alright, so just maray na aga. Aldaw sa Indo ka boss. Aldaw, banggi, udto, hapon. Basta ka mo maray. Yan ang pinakamahalaga dyan. Yeah. Ano? Oo. So, siyempre, day taman aram. Hello mga kanatong Natics! Welcome na naman po sa sarong episode kang Taba Bicol. Taba Bicol. Taga Bicol to the world. Ayo, may ang anong sa tuyang pambansang tambay iba na lang po nindo siya sa pangadji. may makulog. May makulog, kakatrabaho po kaya. So, nasobrahan siya ng trabaho. Ano po kaya ng mga mahihigos na Bicolano? Yan. Kaipuhan. Kapag nasusobrahan, para makapahingalo, it's either kalinturahon, Narolo paypay. bako, pantay ng bitis. Ay. Basta ano lang paring Linus. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang sa Oo. pagtrabaho. Pahingalo din. Ayo. Dawa sabit na ng garo, mukha kang healthy. Minsan, day healthy. Ayo. Diba? Sabi man na sobra. Nakakaraot. Nakakaraot. Yeah. Okay. But anyway, guys, yan naman kayo sa sarong recording, sa sarong episode. Last week, or last, dahil kita nakapag-record. Yo. Busy. Penya Pransya Festival kaya, nakipiesta kita. Yeah, nakipiesta kita. Charot. Pero nagkaigwa kita ning, garo, apod ka niyo, Simana online. Nag-ano lang ba kita? Nag-live. Ayun, nag-live lang kami. For Peña Francia Festival, ang ginibo mo lang. Nag-live lang kami sa Facebook. Dahil mo siya pinost sa Spotify. Kasi late na po ang Samuya. Aram mo, kami ang content creator na dahil nagigibo ning Actually, scheduling. di man siya late. On season siya. Diba? On the dot. On the month. Kasi dapat ang ginibot akad doon, nag-record kita ahead of time, tapos pinost during the Peña Francia. Pwede man, kaso iba nga ni. Special nga ni itong itong Basta yun. Peña Francia's Festa. Okay, ayan. So, but anyway, bago pa lang kita magpuon, buot ming pasalamatan ang gabos na nagdadangog asin nagsusuporta kan Taga Bicol Podcast. Yes. Lalong-lalo na sa Spotify. Kung kamo day pa nakapag-follow, i-follow na po nindo yan. Takong daig, tapupurong doon tanan eh. Ayun. Ano pa man ang tigigibuta dito kung di man lang ka mamadangog. Yeah, Eh. nagkulog ang buot. Charot. Sa sarapang beses, sarong Bicolano content creator, sikat na Bicolano content creator, nagpamati. Ayan. May Yan. sarap pong nagpamati sa to. Yan. Yeah, so Actually, kami ang nagpamati. kita nagpamati, kita man ang Tapos, namati kita. Yan. Namati kita. Namatian man kita. Ako dumaan na nabigla ko doon. Sabi, ay, bisto ko ngayon eh. Ay. Yan. Kung Abangan nindo yan. Abangan nindo yan. Maano muna kita, mag-ibo muna kita ng mga ibang magkaya na episode para at least, abangan kang mga Tao. ganatong Natics. And then ayun, pasalamatan ta rin si Fred Ingay Music. Saro siyang Bicolano artist. Madadawag po nindo siya sa Spotify.
magayon po ang sa Yeah, inyong mga mangsiring-siring kanta. po ang sa iyong mga kanta. Kantang Tapos Bicolano. talaga, di ba? Iba talaga ang tatak Bicolano. Ayo, maura. Kaya nga ni Talagang Uragon. artist, di ba? Ayo. Kaya kung kamo artist man po na Bicolano, saludo po kami sa Yan. Indo. Yan. Kung buot po nindo maging guest. Yan. Bukas po ang samuyang, Facebook page. Ay, gwapa pala yan. Ano? Sarong Bicolano, itong sarong Bicolanong lo-fi or pop culture na music Yes. na itong pinanaw ko ba ito sa email? Oh, yeah. Oo. Na malupiton. Kaya, Yan. sisay pa i-shoutout bago kita Gabos na Bicolano. Shout out na yung gabos. Bati mo din si Arjan yan. I-shoutout ko si sarong Bicolano dyan. I think sa Texas yan eh. Nasa Texas Ay, ata si taray. Arjan. As in si Armando. Howdy, RJ. Armando Lasibal yan. Maray na Diyos Maray ka para sa ano. Yes. Sa Howdy, howdy. Ayan. Hadaw man. Ane. Nagkurumusta na kita taga boss. Ayan. Kita data ka pa na kumusta ka? Gusto mo talaga sabihin ko? Kumusta ka? Yeah. Nagpaparagayong ka baga. Ano kaya yarn? Yeah. Okay man, ini. Pakpunta ka ng microphone na. Nanguya mo na baga. Nanguyam. Okay lang, ini for many years, sa kadakol na taon na sige kong trabaho, nagkaigwaman kararay kita ning duwang aldaw na day off. Napahinga. Grabe. Marita Kasi ka lang pala nagkahilang. pagmati. Okay, pero may akong day off. Kakapakaray kang mga social media na day man tigpaparalo. Ay, day man. Actually, lang kaya yan. Garo, testing lang yan. Ayun po. Testing Tapos nag-invite man po ako sa Indo. Baka pwede man po itong simbago ng sa kuyang invite. Charat! Ayan. Dahil pala, speaking of page, yan, i-follow po nindo ang Kape Asin Ika. Saro po yan ng programa or saro po yan ng programa. Katakod. Programa? Saro po katakod yan kang... Programa ng gobyerno. Katakod po yan kang sa mong Taga Bicol podcast. Under Siram Sana Production. Yes. Yan. Kape Asin Ika. Yaon po dyan si mga inspirasyon. Yaon dyan si mga boses kang sarong Bicolano tanganing ika magkusog sa imong buot. Na nakakonekta sa satuyang kape. Yan, kape. Na ngunyan pag-uulayan ta. Yan. Ayan. Speaking of kape, may kape da ko na iling. Kape. Coffee beans. Coffee beans. Kaya. Aram mo bang pag nasa mga mga perfume shop, Ayun. para di ba sige mong parong na-overwhelm ang dungo mo para ma-neutralize ang pagparong mo sa another perfume, magparong ka lang kaning kape. Iyo? Mm? Kaya palang kape. Alam nyo ba? Wan ako kadto, dulce. Dahil may mga kape yan kasi pang pa-neutralize kang pagparong ng another. Kasi kung neutralize. Kasi kung mo, dodoro-doblihon mong parong sa ng parong, dahil mo talaga makukuha si essence o si parong kang Diba, nagharalo-halo na. Yeah, naghahalo-halo na. Pero kung gusto mong garo baga, i-cleanse mo ang sa imong palette. Di pwedeng magluklit ka na lang sa lubot. Lubot, ayan. Mas yan. Tanganing maputol ang parang Mas effective yan. Kama kasi boy duklit. Alat lang po ngayon mong tagaro. Day ko na paparong. paparong. may po ka mong kape dyan. Ay, may pang problema. Nagtalikod lang, no? Anyway. So yan, mahilig ka ba sa kape? Dahil masyado kang nasa Pilipinas ako. Oo. Nagkaigwa lang kong interesting kape, digdi, sa US na. Ako na mo lang kayo nag-introduce sa mga kape. Ayan. Dati di ka nakakakape ng puro, no? Dahil puro talaga ba ininom ko? Dahil man ako naglalaga sa Iyo pala, nagpuon ka magkape, puro na talaga. Yeah, talagang po ako, kung sa digdi sa US, coffee black. Mayo po akong asukar, mayo po akong creamer. Talagang kape lang talaga. Tapos katong nauso itong coffee ko na 3-in-1. Yan. Trip ko man to. Kaso dahil po kaya ako mahilig sa mahamis. Sa Pilipinas? Oo. Itong kinakape nindo. Yan, 3-in-1. Itong si Catherine Bernardo. Ano ka? Nescafe. Nescafe. Kaya ano ba ito? Coco tapos, Martin. Coffee. Yummy. Di ba? Tapos coffee, itong kopi ko. Ano mga branding kape sa Pinas? Kopi ko, Nescafe, 3-in-1, Champion ba yun? Itong Champion nga na tigibo, tiglag sa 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 washing machine. Nag-brown si mga bado. Ayo. Igo pa itong ang naabutan ko kantong aki pa ako, itong kape dati, nasa shade siya, is rectangle pa siya. Rectangle pa siya. Okay. Rectangle pa siya kadto, tapos ang nangyari, habang naghaloy, palaba na ang ninda. Palaba nindang laganan.
Kami kaya medyo angat-angat man. Charot, nakaangat-angat. Dahil hali lang digdi sa mga balikbayan box. Iba kaming Folgers. Hali kitita. Perming yaon sa apod kani sa balikbayan box. Tapos kung bakong Folgers, itong Nescafe. Itong dakulaon. Yan, tapos nakalagay, from Mexico. Charot! Since kaya padara ka mo so day mo na araman si presyo katong kape. Kadtong Asyete ata to eh. Ngunyan. Ngunyan, oo. Ngunyan. Pero kapag, bakit ito mainom ka na lang, 5. Kasi sa Naga, pag nagbakal ka, di ba? Itong machine. Yeah, may machine, di ba? 5 yun, di ba, guys? Ating ko. Kang pa ako, katong nasa Kalabanga pa kamo, kadto. Siyempre, kadto pang panahon to Oo. So, may pa katong vending machine. Okay. Ang yaon lang kato is sachet. I think ang naabutan ko duman na presyo kang kape, 150. Wow! Itong sadita. Ilang taon ka lang ni? Day mo na sabihin, tapos sabihin ko kayo, bago raon na kita. So, iyon na nga nito, 150. Can you imagine that? Tapos, ang nagsunod ka to, 2. Tapos 3. Tapos nagluwas na si mga 3-in-1 na 5. Tapos katong 5, actually, ang sinusugo sa ko ikato ka mama ko, mabakal ka katong kape, imbis na magbakal ka ng pasaro-saro, bakalon mo na si sarong dosena. Oh. Pag binakal mo si sarong dosena, ang presyo kang kape, 5 lang. Pero pag binakal mo sa individual, 6. So, nakakapagtipid ka pa ning maray. Tapos, normally nakakanamit ako lang ng kape kapag may gadan. Dahil nga niyo, seryoso. Dahil, di ba, pag may mga lamay, may mga libreng kape. Sa labat. Sa labat, kape. Yan. Yeah, kape baga sa Doon ka lang nakakapagkape. Oo, tapos may tinutong na bagas. Aro kaya kagibong kape. Tapos itong barako, gram pait. Nagkikiyog-kiyog pati ako to pag nagiinom ako. Masira mga Kaya habuan kong kape. Tapos, nagiging na sa US, kada kulon pala variety ng kape. Eyo. So, iba-ibang flavor, no? Garo na bungkaratan ng sa kuyang mata. Ay, gwapo pala ng ibang, tapos may mga hazel pa. Tapos sa itong pagparong mo pa sa sira mo ng inumon. Pero pag ininom mo, pait-pait naman. Pero masiram. Garo kung ang mo, very particular ang lasa na mananamitan mo. Kumbaga, ang iba-iba ang klase ng kape. Pero malay mo, baka sa kape asin gibuhon ta yan. Siba? Ipabisto ta mga iba-ibang klase ng kape. Ng kape, oo. Kaya yan. Tapos, ang kadaklan pang kang naghubo na ako sa Naga, yan, napasosyal naman si lola mo. Mga coffee bean, mga Starbucks. Yan ang pinaka, bistadong kapihan talaga sa Naga. Which is, iyon na nga ni Ian, kung taano ginibumi ang episode na ini, dahil sa sarong kanta ni Bitoy na, It's been raining. Ay, bako pala niya. Bako yan. Hindi ka ba na kumanagpe? Yung grabe na ang pila, nagtitios ka magparapila, na ara mo mandaa ang kape, sobrang mahal na. Ayo. Ayan. Gura ba ang sarong kape? Nag-istorya sa kuyang mama ko Sarong coffee shop na actually bako man siyang kasikatan ng Maray. Sarong kape, iba-ibang klase na. May cappuccino siguro, may caramel macchiato or whatsoever. Ang presyo nila nag-range na sa 200. Yeah. Binakabarato na ata is 175 to 150. Ayo. Diba? 150 to 170 of coffee. Akalain mo, ang balon... $7? Ay, ang 7 balon pesos? ko kang college, 30 pesos. 30 pesos, ngunyan, 170. Makabakal ka daw ng kape? Ano ka lang, kape Amerikano. Yan lang. Kape sa kape. Duman lang ako sa Tujugan mo tubig. Duman lang ako sa anong apo dyan? Itong dispenser. Itong Kasi hinuhulugan mo 5 ng 5. Tapos iluluwas pa sa imong organing kape. Puro sa na tubig. Diba? Kasi kada kulo na niya na nagsurulpot ng mga kapihan. Alam mo, sa Sorsogon, Legazpi mismo, diba? Kadakon, Masbate, Katanduanes. Basta kada kulo na halos sa gabos na parte kang Bicol, mailing mo na puro coffee shop. Kung bako man coffee shop, itong boba tea. Eyo. Ini ang sarong bagay na narisa ko. Digdi sa United States, kadakol kape. Kadakol kapihan, Starbucks or whatsoever. Pero day mo narisa ang sa indang location. Ang location inda, harani sa hospital. Yeah. Harani naman sa mga offices. Sa Naga, mayo! Harani sa eskwelahan. Di ba? Ito ang target nila, estudyante, or target na siguro mo, pasosyalan, whatsoever. Di ba, pero itong
imbes na basic necessity siya kan sarong tao. It's like, nagiging siyang status. Status ko kan sarong tao. Kumbaga, kapag naka-Starbucks ka, it means social, Garo nakakataas ka. social. Kasi Social, ka. status siya. Ang iba nga, kaya ang ginigibusan naman, nagbabakal na lang katong mga tumbler na Starbucks na nakalaag sa gilid. Tapos, ang laog man lang kato is 3-in-1. Oo. Diba? Smart. Pero, why? Saan ka ipuhan mo magpanggap para lang na sabihin na may estado ka sa buhay dahil lang sa sarong kape. Pero in fairness sa sarong businessman or marketing sections kang pagkakaagwan ng kape. 'Di ba? Ang pinapayaman nindo si Starbucks or pinapayaman nindo si itong permindo tigtatangkilik na na kapihan. Kasi nagyayaman sila dahil sa indong padikit-dikit or aral daw na na kape. Kasi kadaklan digda nahiling ko sa US. Kadaklan every single day po araw daw sinda may Starbucks na kape, na drinks, na tea, whatever it is. Pero 'di ba, kung isusumahon mo 'yan, kung ilalag mo 'yan sa imong savings, 'di ba? Kasi dakulaon ng maray. Sabi unta na po, ang pinakamura idi yung na drinks is $5. May man nagkakape sa naganing aral daw. Si mga pasosyal mo lagi na itong gusto lang magtambay sa Starbucks. Pero ini po nagkakapisinda ang kapihan digdi yung mga on the go lang. On the go, tapos may mga sadit lang na mga drive-thru. Drive-thru lang, tapos may sadit lang na kapihan talaga, pero for meetings only. Pero sa Pilipinas ba, ili mo magawin pa ang couch. Ayun. Magawin ang tukawan sa laog, sa lawas. Tapos ang sarong klase ng kaping order mo, halos 1 to 2 hours mong i-consume. Anong 1 to 2 hours? Ano pala? Whole day. Whole day magibuning project, magibuning research. Starbucks. Ito na sabihin tayo ng pangaran kang establishment. Kasi sabihin, baka tigpo-promote pa or tigra-route or whatsoever. Pero may disclaimer man ng taga Bicol eh. Pero imagine mo, sabi nga ni Kato, na coffee lover ka nga. Coffee lover ako. Tapos nahiling mo, nagtimpla ng kape, may asukar, may coffee mate. Coffee lover yan. Di ibig sabihin kayo, 3-in-1 lover ka, bawang coffee lover. Kasi yung coffee lover ka, coffee lang. Oo. Di ba? Pasayo ng kape. Pero, nauugmaman ako duman sa mga kanatong natiksta, sa mga Bicolano artist o Bicolano coffee vendor na mga kasaraditan na talagang ini-empower ninda na ang kape is not just in a big establishment, in a mall. Talagang naugma ako na at least natatawan ninda ning presensya ang totoong meaning kang sarong kape. Lalong-lalo na si mga itong nagagamit ning Bicol products. Yan. Diba? Yan. Yan dapat ang totoong susuportaran. May gusto kong i-guest na itong I think taga Naga siya eh. May isang organization sa Naga, pero dahil ko nasasabihin ng pangalan. May organization sila na kung saan binubuhay nila ang coffee industry sa Bicol. Yan. Na kung saan diyan sa Mount Isarog, kadtong panahon igwa po dyan ng mga may nag-invest po dyan na sarong company na kung saan nagtaranom ng coffee tree. Tanganing mag-produce ning para sa mga instant coffee. Yeah. Kaso lang dahil sa perming inaagihan kang bagyo o dahil sa mga raot kang panahon kadto, nawara na ning garo napundo na. Pero si mga tanom ning kape, niyaon pa sa so binubuhay ninda ngunyan. Binubuhay ninda. So actually, ang sabi sa kuya katong sarong pinsan ko na nag-training siya sa pag-ibo ng kape. Ang cost ng kape, kung bibentahon mo, sarong kape mismo. Yeah. Ang costing ng kakayan, siguro mga nasa 5 to 10 pesos. Tapos, pag nag-abot na siya sa sarong establishment, dakula na ang patong. Yeah. So, ibig sabihin, ang binabayaran mo, bako si kape. Ang binabayaran mo sa establishments. Yan. Diba? So, ngunyan, dahil binabayaran mo sa establishments, garo, pinipresent mo din ang sadiri mo na may kakayahan ka magbakal. Uh-huh. So kung ikasarong tao na may ka man kakayahan magbakal,
pakitang tao ka lang. Mm-mm. Di ba? So kung gusto mo talaga, kung adik ka sa kape, magtimpla ka ng sarong termo, darahon mo sa eskwelahan. Tara mo itong pink na may flower pa, no? Kape nga kita! Oh, yan. So yung lang sarap pang nahihiling ko. Saka minsan, ng kwarta, nagkakarape. Yeah, kadaklan kain talaga. Nagtatao sinda ning nag-aalat sinda ning kwarta para lang talaga sa kape. Mm-mm. Which is halos, yung kapeng ito pang pirang aldaw muna dapat na balon, di ba? Ako for me siguro, once in a while, nagbabakal man ba kita sa coffee shop? Kapag ako drive-thru, di ba? Pag tinauan ako ng gift card. Ning gift card, Dahil di ba? birthday ko, di ba? Pero kapag ako ang nagbayad, garo makulog sa buot. Daiman, kasi gusto mo makanamit talaga ng quality na kape. Na dahil mo nakukuha. Dahil mo siya dahil mataday ka man nagbabayad. Dahil mo man kasi siya kayang gibuhon. Kasi sa coffee shop, ang binabayaran mo talaga sa coffee shop. Si lasa. Si lasa, sa equipment na ginamit para makaproduce ng magayon na kape. Mag-iwakan sa diri mo, iba man ang lasa. May iba din. Kasi nga because of the equipment na ginamit, dahil mo mapoproduce ang sarong masiram na lasa ng kape, kumakain ka ng equipment na maurag. Yan. So, inang binabayaran kan sarong tao din. Okay, whatever. Diba? Para syempre, kay puwan mong ang sarong coffee shop, sarong business. Halimbawa pag ang coffee shop, igawa mo ng coffee maker and all the stuff. Pero tapos, iba man ang brand kang ginagamit din ng coffee. Syempre, iba talaga ang lasa kayan. Lingon mo kung... Like, for example, mga matcha. Iba-ibang klase ang matcha eh. Baka yung kape. Halimbawa nga na example. Halimbawa. Ay, nakaw. Oo. Pero what I mean, ang sinasabi ko sa imo, itong sinasabi ba ng mga darakulang equipment, itong mga darakulang equipment na to, kasi nahiling ko duman sa dinadalan ko, kasi gusto kong i-present sa kape asin ika, na itong tamang procedure kang paggibo ng kape. May mga tamang grams, may mga tamang sukat ng tubig, saka may mga tamang apod na blooming time na na sinasabi ninda kung pour over ang ginigibo mo. So process. Si process ang binabayaran Bako mo lang duman. sa equipment. Dakol. Kasi di ba sa sarong sa arukang Starbucks may inapod silang coffee master. Na kung saan minaster niya na talaga si pagibo ng mga kape. So, sinasabi ko, saro siya sa mga characteristic na kaipuhan. Igwa ang sarong kapihan para masabi mong masiram ini. Which is equipment, si paglasa, si gabos. Kung saan hali si kape. Yan. Quality of the person na nagigibo. Kung, siyempre, pag ka man, hinaralo mo sana. Aro ka tong saro, babae, karamel macchiato, hinaralo. Di ba kung siya macchiato? Oo. Diba? Si mga procedure man. Yan. So, isipon na lang nindo, kung garo man lang garo sa rabi nga ning restaurant, ma-eat out ka mo, makakan ka mo sa luwas, kumbaga just to celebrate something or whatsoever. Mapa-coffee shop ka mo, syempre, para may meeting, di ba? Or siguro may ka-reunion ka, di ba? Pero kung everyday mo na siya tig-spend, unless mayaman ka. Siguro ang sahod mo halangkaw para makapagbakal ka ng kape, hali naman sa coffee shop, everyday. Pero sana, tangkilikon ta sa diring sa tuya. Kasi kapag sinuportahan ta yan, for sure malago yan. Araw kang kung ang sabihin ta na Starbucks or different establishment na talagang nasa on the top mo niyan, at least mag top 5 man lamang kita or top 10. Siguro kahit naman, kung depende kasi sa sa community ta, depende sa mga environment o sa tao mismo na tangkilikon sa diring igwa kita. Iyo. Para at least maiangat ta din si quality kang Bicol kape. Yes. Diba? Actually, Bicol kape, pero siya hali man siya sa Sagada or hali siya sa Bontoc Province. Pero sa iman, at least ginibo sa ginibo sa Bicol. Local produced coffee, di ba? So ang sarap pa kayan, ang gusto ko lang sabihon is that may mga may mga sararadit kita na coffee vendors na kung tutuuson, pinipresent ninda ang kape, garo dinodulok ninda sa Indo, may mga coffee shop on the go, may coffee shop on the wheel. Kasi gusto nindang magrani sa imo. Pero ang lang talaga sa Kuya Daman is the pricing. Nagmamahal kasi siya kasi kulang. Garo kumaga nagmamahal siya kasi dikit ang nagtatangkilik. Nagmamahal siya kasi sa sa product din ninda na ginagamit. Si pagtanom. It takes time, di ba?
It takes time. Kaysa man sa mga establishment, established na sinda eh. Madali na lang sa indang makuha ang mga bagay-bagay. Ininapuroon pa sana. Kumbaga sabi nga ni kaya sa pagluto, sa pagluto, ang sa indang kakanon is talagang from the scratch. Ining iba, talagang given na. From the tree. Meron na silang sa diring umahan o may sa diring na silang farm na pwede na nang kuahan. Pero napun pa sa nato. Talagang sa inda talaga. Kaya talagang namamahalan man ang presyo. So, pero kung siguro, tigsusuportahan mo na siya, igwa na sinda ning ito bagang flow of money, mas mabarato siya. Kasi igyaw na established na ninda ang ninda, may market sinda, may nagbabakal sa inda, may nagsusuporta sa inda. So, mas mamura. Ang saro kasi dyan na issue is that dapat magkaigwa kita, Christina, ng inaapod na guild na kung saan pag-iribanan, association, ka mga coffee shop, ka mga business owner. Kasi ang mangyayari kayan, kung halimbawa may coffee shop ka, nabaratuhon man na maray, syempre ang tao maduman sa imo. Diba? So, at least kung igwa ka mo ng associations, dapat igwa ka mo organic kang sa bagas. Nagkakaigwan taripa ang satuyang gobyerno na sasabihin na, inilang po ang designated na presyo na dapat din na ka mo maglampas dyan. So, dapat arang man kayan ang ginigibo sa kape. Sa mga kape. Diba? So, for that one, siguro matatawan taning importansya si mga local produced coffee o sa kasi mga local na mga coffee shop. Then from that, siguro mamamatininda na may iguang suporta ang local government o may suporta ang kapwa Bicolano. Yeah. Diba? So, yun ang inang nahihiling ko na future. Nasabi ko, nadawa, ang kape kasi talaga binabayaran mo duman sa mga coffee shop is talagang mga international link na din. Si lugar na kasi talaga mismo. Okay. Pasosyalan na. Di ako Purmo ko di. Okay ni, paano mo mai-enjoy ang sarong kape? Diba? Mai-enjoy mo ang sarong kape pagkaaga, magluwas ka sa natad mo, may sunrise, nagtotoktoraok ang manok, yaong ka sa balcony nindo, di ba? Nagpapaturotugtog ka music. Yan ang masiram na mag-inom ka ng kape. Yeah. Di ba? Dahil mo kay puwan magpaano ka. Kung coffee lover ka talaga, dahil nahihiling kang tao, nahihiling ka kang tao, makapi ka. Di ba? Unless talagang yan ang nindo, ang basihan kang status kang sa indong buhay. Yan. Siyempre yan, babaga, ito nakikisama ka sa mga haralangkaw na tao. Yan. Siyempre makapi ka man na hilungan ka man, what's your coffee? Ganun siya. Anong kape mo sa Starbucks? Kape? Actually, ako nagkakape, di ba? Matcha bag ako. Ay, pala, matcha ka pala. Oo. Saka dragon drink. Yan. Dragon fruit Yun lang drink. yan ang gusto ko. Pero kapag kape talaga, gusto ko kape lang na maano. Ako pag nasa Starbucks ako, siyempre Starbucks. Kung ma-order man kaya ako ng kape Americano, mo lang yan? Kape na tinugyungan, espresso na tinugyungan ng tubig. Di gibuhan ko na lang sa harong. Oo. Di ang in-order ko sa Starbucks, caramel macchiato with extra shot of espresso. With triple shot of espresso. Kibig-kibig ka na kan. Kaya nagkikibig-kibig ako. Oo. Tapos, diba, samantan na, ini mga nahiling kong variety kang kape. Bakit ang Colombian na kape. Cool. Diba? Tawan lang na example. Colombian coffee, may Puerto Rican, Puerto Rican, may Hawaiian. Iba-iba, may Mexico. Ang pinakamasiram na namitan ko talaga is Colombian. Yeah, Colombian. Kaya, so yan ang pinag-ulayan taon yan. Sabi the more the fresh, yung freshly grind ang coffee, the more na mas masiram. Kasi may may designated na time lang yan. Oo. Or na para at least magamit mo ang sarong kape. Kasi ang instant coffee man, medyo maaro-alsum. Ang instant coffee, hinahaluan na sindaning a certain chemical para maging instant para siya. Matunaw. Oo, para matunaw siya. Unlike ng talagang kung ikaw mismo nag-grind kan sandiri mo ng kape, masiram. Ang parong pati, talagang iba. Mahamot. Kaya talagang grabe talaga ang pila. Kasi ang pag-ibo po kang kape, bakong basta-basta lang. Maliban na lang kung igwa ka mong, sabi nga ni, equipment na maurag. Oo, na makagibol. Pero itong mga nahihiling ko niya na nagbo-boom sa Bicol, itong over, talagang i-grind paninda. Tapos mocha, itong nagkakalag-agaga sa magluwas. Yeah. Yan. It takes time for them to, mag-ibo kang sarong kape na may talagang may nag-exert sila ng effort, may pagkamuot. Talagang pag
talagang ninamitan mo masiram, saka ubuson man nindo, dahil do pag-iapon. Ayun. Ako ang saro ko dyan, ini-encourage ko ang gabos na kanatong Natix, ang gabos na nagdadangog kang taga Bicol Podcast. Igo kita dyan yung post dyan sa Satuyang Facebook page. Buot ming maaraman kung ano sa Indo, sa paghiling nindo, ang pinaka the best or paborito nindong coffee shop sa Bicol. Ayan. So sa paagi kayan siguro maipromote ta ang mga coffee shop sa Bicol. Sa Bicol, di ba? Yan. Para masuportahan ta, madumanan ta. Oo. Bako lang itong maduman lang kamo sa mga bistado na ning coffee shop. Try mo nindo ang ibang panlasa. Lalong-lalo na itong mga napuroon pa sa namaga, na mga kasaraditan na Iyo. individual lang nag-kart sana, mga borobike lang. Di ba? Nakakariton. Nakakariton. Bote, bakal, plastic, saka kape. Ayan, di ba? Hindi mo aram, pwede yan. Pwede pwede Oo. maging kalakal ako mag-junk shop ako, tapos may kape ako, nakatermo. Iyan dapat ang sinusuportahan kang sa tuyang mga kanatong Natix. Yan. So ano ang take mo for this episode? Kape is kape. Kaya po talaga yun kang lawas ta. So, dahil tagibuhong status, gibuhong tang for necessity kan talaga kang hawak ka Healthy lang. is coffee. Yeah, It's coffee high is on health, yeah. antioxidant siya. Sabi ta nga kung ano man po ang nakakasubra nakaraot. Nakakaraot. 1 coffee a day or 2 coffee a day will be a great source of energy. Yan. Yan. Tapos, ang sabi ko nga sana tangkili ko sa diring sa tuya. And then, kung talagang kaipuhan talagang magkaidugwan ng kaping mahal or Starbucks coffee. Okay man yan. Pero minsan-minsan lang. Kasi medyo may kamahalan po yan. Saka, Madadali kita kang Starbucks. May disclaimer kita Tayo man, kasi actually siya ang pinakabistong, number 1 or on the top. May mga Pete's Coffee. Saro din yan. May shuttle best na sa Bicol. Mas shuttle best na din, diba? Kumbaga, aram kang mga katarakulaan na establishmento na ang mga Bicolano mahilig sa kape. Dahil kita magkakaigong sponsorship para isa shuttle's best. Diba? Ano man ngunyan. Ang importante dyan is matabangan ta si mga kapwa Bicolano ta. Yes. Buhayon tapati ang kaping barako. Di ba? Batangas to. Yung nga ni, pero Bicol, yeah. may mga ginagawa Kaping sa Uragon. Bicol. Yan. Kaping Uragon. Kung maga ang Batangas, igwang kaping, barako, di, magibo ka tang kaping Uragon. Namumunitin ng gabi, Pag inom mo, may sipa, Red Horse. Yun. So, ako man, ang take ko digni. Actually, may man maraot na mag-coffee shop ka. May man maraot na magdumanga sa mamahalan na coffee shop. Pero ibase mo man siguro sa pamumuhay mo. Kung ikaman sa sadiri mo, nagtitios. Nagtitios, dahil mo ipirit ang sadiri mo para lang maipahiling sa tao or makisabay naman sa mga barkada mo. Kung buot nindong ma-enjoy ang sarong kape, dahil nindong kay puhan ning sarong magayon na establishment. Kung gusto nindong masiram na kape, magdaralang ka mo siguro ning 3-in-1 or siguro mag-grind ka mo ning sa dirindong kape, magdumang ka mo sa beach o magdumang ka mo sa sarong magayon na garden. Ang importante sa pagkakape is si epekto kang kape, as in pangalawa, si pag-iriba habang nagiinom ning kape. Yan. Saka ano pa palan? Ang iba kayang mga tao, nagkakaigwa ning heartburn. Kasi ako, true to life experience, ang gibo ko to, pag nagsisigarilyo ako, nagkakape ako. Tapos nagkakape ka pa para maudo ka. Ayun, nagkakape ako para makaudo ako. Pero ang ginagamit kong kape ka to is may sugar, saka may creamer. Nagkakaigo ako ng heartburn. Nagkakaigo ako ng acidity, nagtataas ang acidity ko. So, katong nagpunta ako magkape na may asukar, saka coffee mate or mga creamer. You're good. Maray. Di ko namamatian ng acidity. So, ibig sabihin, kung taano ka mo nagiging acidic, it's because bako mismo talaga sa kape. Duman mismo sa additives na tiglalaag, duman sa mga tig-irin nindo. Yan. Yan, tama yan. So, iyan, na sana, iniimbitahan mi ka mo, na sana, suportahan nindo ang mga coffee shop, lalo na ang mga Bicolano na nagpupuroon sa indang mga business, mga negosyo sa pagkakape. Sana matawan man nindo sindang break o matawan nindo sindaning pagbisto. Sa katandaan nindo po, ang pinapaog mo nindo is ang sadiri nindo. Di nindo pag-isipon kung anong sasabihin kang ibang tao. Kasi reality kang buhay, ang dapat na pinahahalagahan is kamo, sadiri nindo. Ano man kung anong sasabihin kang ibang tao,
siguro naiingit sinda or sinda may kakundian sa indang sa diri. May kakulangan sa indang sa diri. Pero kapag ika nang spread ning positivity, pag ika nang spread ning karahayan sa diri mo, mas magayon. Yes. Diba? Kaya ini po si Bon. Ini man po si Christina. As in, may po ang tambay na si Linus. Kaya kamo Get well soon. Yan, kamo nagdadangog sa podcast na Ginibo para sa mga Uragon. Bicolano. Uragon. Kapi-kapi na po kamo dyan. Hindi ko nalugod na araw ay. Walat o turunta. Ini si Bon. Ini man po si Christina. As in, kamo nagdadangog sa podcast na Ginibo para sa mga Uragon. Na mahilig sa kape. Na mahilig sa kape. Ini ang Taga Bicol to the world. Alright, salamat.